Kardom dom nanglitum, nanglitum matha ma mo arnisi imethang alongle imethang adim aklong along ta chinine abangphu stranger ason cheplang nangji pu. Kopi kosonpo epi alam virchok pulote lapen methang jutang jubat ingbuchok pulo tangte. Lapen kopi kosonpo mo isomar atum imethang adim imethang alongle along ta hong pen kevang asonsi kacheplang nang pulo tangte. Non ningkan 50 aphi lapuson chemanji ma? Chemanji kali, penang an tribal atum alongle tribal akhei atum lapuson kepho atum dolo. Non itum Karbi Anglong nangkepangchenglo, lason nangphovekpo. Itum alongle Karbi Anglong chelangle pulo tangte ko-an kesung doji, ko-an a-power a-rights ingboji, lapen ke Karbi akhei atum ko-an kejok van pen dolongpo. Kangting apirthe si dun nangji ma mate kathe-ang apirthe ma? Pini labangso video along Karbi alongle kevir alam chethanpo sinang. Tangte video le pangcheng lonang. Itum Karbi Anglong alongle lake longle aduk jongjong chot kali, lake ehem iphurkimo lapen ke ejakong. Bonta penang an atum keduk pu pen ajok longle kachejor atum dolo, non tribal atum aphan. Penang an alongle kacherai lake halatum chongthuidet pen sitame dolo lapen ke kether kehap pen sitame dolo. Bonta itip longle le kekonlo pulo tangte Karbi Anglong kedunlo, jakong kedunlo. Pini edon, penap edon, lapen mantune rong isi, lapusonsi halatum vangbompo nangdobompo anke. Anke penang an aphi, penang an alongle ke halatumlo chepahemphuji, halatumlo nangkecontrolji. Laso pen imethang amatsi imethang alongle iphusar phisar pen adim alongle sitame itum amatsi kam chongdat abang cheplang nangpo anke. Non sitame penang an alongle ke bang akhei si chepahemphulo. Mathatha, lason adim alongsi nangsomar lapen hem isi atum kam choklemdun thu nangpo ma? Karbi apindeng lapen ke Karbi alun alam lapen ke festival hahai chelang mepik lang me-o an. Bonta bang akhei nangkecholo pulo tangte laso a-culture ke kevirlo kangbolo. Bang akhei si kehaidet pen ajok kangtonji aphan loksi vangpo anke. Kevirlo pulo tangte kethe me atum Karbi alam ke chetengnelo, Hindi Assamese lo keningjeji. Lapen ke Karbi apindeng chingthang abang avelo, festival katalon kavelo. Lahai jongsi kavelo kangton pulo tangte bang akhei pulo anke kafollow dunji, ke-en dunji. Lasi Karbi ajutang jubat le kavelo, kevirlo pulo tangte kachingri kavelo. Athe party ahin pen lahin lahin chelang selaji. Bonta jutang jubat ahut ke kadokave ta chelangpet saise. Lasi lahai kevirlo pulo tangte bang akhei nangke-ot thip aphan ke joipiklo. Itum Karbi Anglong lake Autonomous Region, Sixth Schedule arlo KAAC kepadopon lake itum tribal atum a-rights kacheraikomji aphan. Bonta non tribal atumsi longle nangkacherai, latumsi aphai ke-ong, latumsi nangkecholo pulo tangte KAAC ajakong avelo. Mo aphi ke lahai a-rights kaprotectji aphan sitame unsi un-elo. Laso pen election along sitame latum nangchejokdunpo anke. Alangtum election ke nangthurdun longle pusitame latum aphai si ke-ong munak pen ajok komatlo kipu haipo anke. Non het jong Diphu along Karbi amonit aphan nopak pen vatlut do. Ladak le lang mo latum jakong dolo, jakong vang-etlo pu. Diphu lake komatne konatne arong kali, lake itum Karbi Anglong headquarter lo. Sitame itum Karbi aphan ladaksi areng ahu kepasu, matha thepin, thang phere repin pen. Athe halatum akhei ta dukpik ke. Matha damtha, mo kevangji akai, hong pen kevang amonit atumsi Karbi Anglong kechari pute kosonji? KAAC ajakong avelo, lapen ke tribal atum cheprotect un-elo. Lapuson jongsi nangkemanlo pulo tangte, lo ke thang ardi ta avelo, thang alam ta enponpelo. Athe halatum alongsi jakong dokoklo, halatumsi nangkechari binaklo ke. Tripura along tribal majority kingdom pusi pu, tribal king si kerule pon. Tripuri, Reang, Chakma, Halam, laso tribal atumsi hadak 80% population ke Tripura along dolo. Bonta penang an Bengali, non tribal atum East Pakistan pen vangsi Tripura along dolo. East Pakistan lake non ke Bangladesh pusi pulo. Hadak government atum kepangkreve lapen ke tribal atum longle kacheraikomdunde pen ajok pejo pejo pen Tripura pirthe chelarphitlo. Aphrang ahut ke 80%, sitame pini arni hadak population, tribal atum population ke 30% si dochotlo. Penang an government sakuri tribal atum kali, Bengali atumsi klemlaplo. Business lapen ke longle hahai sitame tribal atumsi kelong nangji adim sitame Bengali atumsi longlaplo. Tripuri adet tangdet ta 70% ke Bengali atumsi cheraidetlo. Laso pen Tripuri alam a-culture ke-iklo, masap sovelo kevirji aphan. Amethang alongle vek tangdet ta Tripuri a-youths atum hong pen kevang asonsi nangkedo nanglo. Lapuson thotsi pini arni penang an adim Karbi Anglong along sitame illegal settler dopiklo. Penang an adim along ke Karbi pen apar bang akhei si aphai ta nang-onglo. Phelangpi Kheroni along illegal settler kedo-o pen ajok KSA Karbi atum chesong namlo. Bonta halatum Karbi Anglong pu tinte pin pensi Karbi aphan nangketekdun thu. Halatum kedo joi nangji lapen ke chingvai joi nangji adim sitame pilo latum itum along nangkehalat ret lapuson kematha pensi Karbi aphan nangkethengdun. Halatum akhei lapu-an ke-ong along methang Karbi adim tangdet ta menmen Karbi atum cherapdun thekthedetlo, Karbi atumsi kekat thu nang. Lahai jongsi langdam pulotangte Tripuri kevir asong thalo itum Karbi akhei kevirji. Non-tribal atum longle nangcherai bomlo pulotangte first kechengsi latum kulat thepo lapen ke business hai hai si nangklem paprangji. Latum Karbi akeng pakrum nangdode nangchongdade. Mo aphi an ke contract hai hai sitame latum lo cheraiji. Itum Karbi Anglong ke Sixth Schedule area, non-tribal atum aphan longle kejorji puke lake totally illegal lo. Lapuson non-tribal atum aphan longle kejor abangphu aphan ke KAAC pen longle patta hai hai sitame ingthanpet nangpo lapen ke longlo. Lapen ke lapuson amonit aphan ke government scheme kedo-an, subsidies kedo-an sitame KAAC pen pipedet anta unlo. Bonta pini arni lapuson kejor bom pen ajok bang akhei ansosesi nangbat bom. Lapuson akhei nangkebat bom pen ajok non ke itum akhei aphan nangkaphere asap ta avelo. Alangtum a-rights avepin sitame akhei kedo-o pen ajok alangtum a-rights lapen ke jakong nangchohangdun bompo. Lapen ke alangtum kecharli nathu kepaprang pen ajok lapen ke business kethe keklem pen ajok Karbi aphan nanglangrok bomlo. Border along KSA pen kachesong thekdam longlo. Chesongsedet pulotangte hadak kadokave alongle sitame inut inut vang pen nangcherai bompo. Pini arni bang akhei si power kedokok. Itum Karbi pen apar halatum si nangkeplang nangphere avepin lake itum emethang longle cheraikom thekthedet apotlo. Chetheklong lorlo, mo itum emethang amatsi emethang alongle along ta chechongdadun nangpo. Lasi Karbi chingrire unity dode pulotangte lason phovekji. Ahok Karbi jongsi chingri pulotangte hutur do-an sitame nangphereji lapen ke Karbi Anglong lirseng pen manji. Netum keklem pensi chunangji lapuson along kecharjuji aphan chingrire lapen ke cherap abang ave, lapuson helo Karbi atum. Lasi ne kaningje tang alam an pen Karbi atum koson kesung puji nangtum pachinitha comments along. Lasi pini avideo ke la-ansi kangton pulo. See you in next video. Thank you so much. Bye bye, kardom.